ونفعنا به وبه في الدارين. آمين. Kitab nang kedua 181, nomornya 181. Faslun fi adabil batin fi tilawatil Qur'an. Ini suatu pasal pada menyatakan adab yang batin pada membaca Al-Quran. Setengah, yaitu amat banyak, setengah daripadanya sesugianya membaca Quran itu dengan ta'zim dan tadbir, yakni mempikirakan maknanya, mengatakan ia di dalam hatinya itu akan kebesaran Quran ini. Karena Quran itu perkataan Tuhan yang Maha Besar, tentu perkataannya besar jua. Nah, yang ditetehkan kah daripada aras, diturunakan kah kepada Jibril, ha? Hah? Titah kah? Titah kah? Diturunakan artinya, ya kah? Daripada aras ke mana? Kepada Jibril. Dan daripada Jibril kepada lidah. Ham, kepada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya kah? Kepada lidah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan setengah daripadanya adab membaca Quran, bahwa sugianya pada bacaannya itu menghadirakan di dalam hatinya kebesaran Tuhan yang mempunyai perkataan yang di dalam Quran itu. Pokoknya apabila inya ingat lawan kehebatan urang itu, apabila ada suruhan kena lalu aja mau menggawi. Apabila ada larangan lalu menjauhinya, sebab urang itu sudah dibesarakan. Modal kita lawan guru telah membesarakan, apabila guru menyuruh lalu menggawi aja. Bila sidin menangati lalu meninggalkannya, sebab gurunya sudah kita besarakan, kita hormati. Mun kita kada menghormati badahulu, apa suruh sidin kita kada kesah, nang tagahan sidin kita gawi, akibat hati kadada menta'zim. Jadi hasil daripada ta'zim itu mengerja nang disuruh, menjauhi nang dilarang, itu artinya. Kada menganggap enteng kah suruh lawan tegah, karena urangnya sudah dibesarakan. Dan mengingatakan ia di dalam hatinya bahwa yang dibacanya itu bukan daripada perkataan manusia, dan bahwa adalah yang dibacanya itu kalamnya Allah yang Maha Tinggi, Allah Ta'ala itu. Setengah daripadanya sugianya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya, yakni ingat kepada bacaannya, dan jangan ingat hatinya kepada sesuatu, memikirakan suatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaannya, sebab masygul hatinya itu kepada sesuatu lain. Tuntung jua baca Yasin kada karasaan, karena memikirakan ujungan. Ini urang badagang baujung banyak, kaimungan baujung baca Yasin, satumat banar tuntung. Ya, tapi isinya Yasin ujungan. Yasin di muntung, ujungan di hati. Setengah daripadanya sugianya pada ketika membaca Quran itu hadir hatinya ini ingat kepada bacaannya. Dan janganlah ingat hatinya kepada suatu, memikirkan suatu yang lain, sekira-kira lali hatinya daripada bacaan, sebab masygul hatinya itu dengan kepada sesuatu yang lain daripada bacaan itu. Kata Imam Ghazali rahimahullah, kana ba'du salaf idza qara'a suratan wa lam yakun qalbuhu fiha a'adaha tsaniyatan. Adalah setengah ulama yang dahulu apabila membaca ia akan surah, padahal tiada hadir hatinya di dalamnya itu, maka mengulang-ulangilah akan dia kedua kali. Dan setengah daripadanya lagi adab, sugianya membaca Quran itu dengan tadabbur dan dengan tafahum, yakni dengan memikirakan maknanya itu dan membicarakan akan dia dan mempahamkan akan maknanya. Kata Sayyidina Ali radhiyallahu anhu, la khaira fi ibadatin la fiqha fiha, wa la fi qiraatin la tadabbura fiha, wa la fi ilmin la tafahuma fih. Artinya, tiada kebajikan di dalam ibadat yang tiada fiqih di dalamnya, dan tiada kebajikan bacaan yang tiada memikirakan makna di dalamnya, dan tiada kebajikan di dalam ilmu yang tiada dipahamkan di dalamnya. Dan diriwayatkan oleh ulama annahu sallallahu alaihi wasallam qara'a bismillahirrahmanirrahim faraddadaha 20 marratan. Innama raddadaha sallallahu alaihi wasallam litadabburi fi ma'aniha. Bahwasanya Nabi sallallahu alaihi wasallam membaca bismillah, maka mengulang-ulangi ia akan dia 20 kali. Hanya saja sesungguhnya mengulang-ulangilah akan dia oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam karena membicarakan makna dan menghadirakan akan dia. Karena makna bismillah itu amat banyak. Tiap-tiap kali diulang-ulangi itu bertambah maknanya yang ajaib-ajaib, yang tiada dapat menghinggakan maknanya itu melainkan Allah Ta'ala jua dan Rasulnya. Dan dari karena itulah kata jumhur ulama bahwasanya segala makna Quran itu berhimpun dalam Fatihah. Makna Fatihah itu berhimpun dalam Bismillahirrahmanirrahim. Makna Bismillahirrahmanirrahim itu terhimpun di dalam ba. Dan makna ba itu terhimpun kepada titiknya itu. Dan kata Sayyidina Ali bin Abi Thalib radhiyallahu anhu, "Law syi'tu la awqartu 70 ba'idan min tafsir Fatihatil Kitab." Jikalau aku berkehendak mengarang tafsir, niscaya dapat aku penuhi akan 70 onta daripada tafsir Fatihatul Kitab. Tafsir Fatihah ka 70 onta membawa. Tafsirnya itu banyak banar, ya aku handak. Nah, dan hanya nyata daripada perkataan Sayyidina Ali itu bahwasanya makna Quran dan rahasianya itu tiada dapat dihinggaakan. Itu maksudnya. Hanya banyak minta artinya adalah mendapatkan maknanya itu sekira-kira. Nah, nang orang tahu di makna Quran itu ada nang banyak tahu maknanya, ada nang sedikit. Apa jadi sedikit berbanyak? Ninya nah, sekira-kira suci hati daripada sifat nang kecelaan, dan sekira-kira suci hati daripada yang lain daripada Allah, dan sekira-kira nur yang diberi Allah Ta'ala dalam hatinya. Kalau orang diberi Tuhan hatinya kada ada sifat nang tercela dan lagi ingat lawan Allah hatinya, dan lagi diberi nur oleh Allah Ta'ala, maka orang tu memfaham arti Quran tu terlebih daripada orang lain. Begitu dengan kebersihan hati nih. Seperti kata Sayyidina Ibnu Athaillah di dalam Hikam, di dalam Hikam, jangan di dalam hukum. Hikam, Hikam tu ngaran kitab. Farrigh, farrigh qalbaka minal aghyar, aghyar itu ya. Namla'hu, nam itu nun. Namla'hu bil ma'arifi wal asrar. Engkau kosongkan oleh, apa, kosongkan olehmu akan hatimu daripada memikirakan yang lain dari Allah Ta'ala, niscaya engkau penuh, niscaya anu engkau penuhi, ya kan, di dalamnya dengan segala ma'rifat dan rahasia, yakni sucikan hatimu daripada masgul kepada yang lain daripada Allah dan yang lain daripada zikrullah, niscaya diberi Allah Ta'ala di dalam hatimu itu segala ilmu dan makrifat yang diberikan kepada anbiya-anbiyanya, aulia-aulianya, dinamai apa di ilmu din, ya kan? Ha? Atau ilmu wahabi, ilmu la, ya, atau ilmu apa? Ilmu laduni, itu dah. Dinamai apa di ilmu laduni, ya kan? Ilmu laduni. Untuk laduni, laduni. Ilmu laduni. Dan ilmu wahbi, dan ilmu kasyfi, dan ilmu hakikat. Tatkala itu boleh engkau memahami akan makna Quran dan rahasianya itu, dan diilhamkan oleh Allah Ta'ala di dalam hatimu, dan tiada berkehendak kepada nakol daripada tafsir yang masyhur kepada ulama. Karena tafsir Quran itu tiada tersimpun di dalam tafsir Jalalain atau tafsir Baghawi atau tafsir Baghawi atau lainnya daripada tafsir yang telah masyhur daripada ulama ahli zahir itu. Tetapi adalah tafsir makna Quran itu tiada terhingga dan tiada tersimpun di dalam tafsir yang tersebut itu. Hah? Bukan sebagaimana nang wa kulla syai'in ahsaynahu fi mubin. Tafsir-tafsir zahir kan mengadakan tu Lauhil Mahfuz, Imam Mubin tu Lauhil Mahfuz. Tapi kalau orang nang batin lain pulangnya, Imam Mubin tu Rasulullah. Gitunya, sebab itu bukan tersimpun di tafsir zahir aja. Nah, orang nang tahu di batin-batinnya itu, tafsir batin itu orang nang hatinya tarang. Tarangnya itu kadada pikiran lain, hanya zikir kepada Allah. Kalau pang mikirkan bini, anak, apa pehumaan tu kadada, nah itu nang dapat. Maka nang kada dapat ini rajin mendustaakan pulang lawan orang nang dapat, karena inya menganggap dan mengukur bahwasanya utak orang itu sama lawan utak inya. Inggih, dianggapnya sama utak, gawian aja sudah kada sama. Urangnya banyak di rumah aja, sorong banyak di pasar, kan sudah lain. Hah? Urangnya sedikit urusan, sorang saling banyakan, kan sudah lain, dihitung nang handak disasamakan utak urang. Inya bagiringan hati itu kosong. Bila kosong dari aghyar, hibak lawan anwar. Sakadar kosongnya aghyar, sakadar itu masuknya anwar. Munnya kadada lagi aghyar, anwar ai isinya lagi. Nah, itulah nang bujur-bujur paham tafsir Quran. Apalagi jar sidin tadi. Tiada terhingga jar sidin apa atas tafsir makna Quran dan tiada tersimpan di dalam tafsir yang tersebut itu zahir. Barang siapa diberi Allah Ta'ala nur dan ma'rifat di dalam hatinya, niscaya mendapatlah ia akan makna Quran dan rahasianya, wallahu a'lam min kulli alimin. Wallahu a'lamu min kulli alimin. Bab al-babus samin fil azkar. Bermula bab yang kedelapan pada menyatakan segala zikir. Kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, "Falaisa ba'da tilawati kitabillah ibadatun tuaddi bil lisani, tuadda minta bil lisani, tuadda bil lisani, afdala, ya kan? Afdalu, ya kan? Afdalu min zikrillah subhanahu wa ta'ala. Laisa ba'da, ya kan? Ya kan? Tila ibadatun afdala, ya, ibadatun afdala. Min afdala bacanya. Artinya tiada kemudian daripada membaca Quran itu ibadat yang dikerjakan dengan lidah itu terlebih afdal daripada zikir. Ya, ibadat muntung nih. Nang afdal Quran, nomor dua zikir. Ini lawan muntung nih. Lalu pulang anu, fadilatu zikir alal jumlah, suatu kelebihan zikir atas perhimpunan segala zikir. Bermula fadilat zikir itu amat banyak, setengah daripadanya firman Allah, "Fazkuruni azkurkum." Sebut oleh kamu akan daku, niscaya aku sebutkan akan kamu. Dan lagi, artinya apabila orang menyebut Tuhan, maka Allah pun menyebut jua akan nama inya. Urang tak menyebut nama Allah, Allah menyebut lawan nama inya. Kalau inya memasyhurakan nama Allah di muntungnya, Allah memasyhurakan pulang akan namanya di kayah urang-urang soleh, baik nabi-nabi, baik malaikat, baik wali-wali, pendeknya dikenal oleh seluruhnya. Malaikat kenal, wali kenal, nabi-nabi, rasul kenal, berarti kan? Nabi Adam sebagainya, pendeknya dipadahkan Tuhan. Si anu bin si anu di kampung anu, hebat banar urangnya, mintuh. Gara-gara inya hingga membaca ngaran Tuhan, maka ngaran inya pun dimasyhurakan Tuhan. Di kayah urang nang bubuhan Tuhan jua. Mun kada nang bubuhan Tuhan, kada inya Tuhan habarakan nah. Kada tahu artinya. Jadi lamun urang tadasar, urang tu wali, samunyaan lawan urang tu kenal dan kepingin handak badapat. Gara-gara inya muntung katuju bazikir. Itu balasan Tuhan, maka Tuhan tu kada badusta, nang azkurkum tu kada badusta Tuhan. Lah, dahulu tah itu lamun sudah kena anu nang kadua, bazikir, bazikir, zikir muntung, lalu kena tapikir bahwa muntungku ini diumpama dicabut, muntung andak di piring, atau ini muntung dicabut saya lawan ilat-ilatnya, andak di tikar sembahyangan sini nah, anu surungi tasbih, lalu paham aja kada kawa. Jadi berarti nang menyebut Allah nitu Allah jua nulungi. Nah, artinya pabila nyawa bazikir tu unda nang manulungi. Itu makna azkurkum nang kadua. Itu makna azkurkum nang kadua. Minta. Ada pulang makna azkurkum nang katiga. Mun nyawa menyebut unda, lah, itu unda ngarannya menyebut akan rahasia unda, yaitu nyawa. Nyawa ta rahasia unda. Jadi unda menyebut rahasia nyawa. Mintu gitu urang pulang. Lalu timbul macam-macam paham. La yazkurullah illallah. Nah, itu gitu urang itu, itu makna azkurkum ta. Masing-masing lainnya dibari Tuhan, ini barian wahbi, barian Allah. Kan ilmunya wahbi, artinya barian, bagawi dulu, hanyar ada upah. Iya kan, badikir muntung dulu, kena macam-macam upahan urang. Upahannya ya tafsir Azkurkum tu, macam-macam tafsir Azkurkum tu, tapi badikir dulu. Mbah, ikam malihat urang sugih, lalu handak maambil kasugihan sidin, nya mau pang urang nang diambil modal sidin, digulingnya kaya sidin jua, bisa labih pada sidin dapat hasilnya. Fazkuruni azkurkum. Sahabat bahari itu kalau dipimpin Rasulullah, ilmunya dipimpin, ibadatnya dipimpin, urang bahari sahabat, matinya ngaran dengan sahabat. Hanya sebut oleh kamu akan laku niscaya aku menyebut kamu. Iya nang populer tak? Populer lawan bubuhan Tuhan jua. Lamun bangsa urang munafik, kada tahunya, kada tahu, kada tahu tah. Siapa imam di situ dia tahu dia. Ham, kada tahu. Mun kada tahu tah kada umpat artinya. Nah, itu hanya apabila munafik lain, inya menang bubuhan Tuhan aja. Tuhan ni memadahkan urang tu dikayah bubuhan Tuhan jua. Amun nang musuh Tuhan, Tuhan kada mahabarakan. Pokoknya di mana aja ada bubuhan Tuhan, samunyaan dihabarakan Tuhan. Jadi tahu barataan di ujung pahabisan burung bahera kah. Asal ada di sana urang bubuhan Tuhan, ya tatahu bahwa di situ wali ada sikung, ngarannya si anu. Tuhan nang mahabarakan azkurukum. Azkurkum. Azkurkum. Nah, azkurkum. Napa lagi, Jang? Dan lagi pulang firman Allah Ta'ala, "Uzkurullaha dzikran," nyaman banar berzikir ni, Jang, ya. Kita membaca Wirdul Latif tu lah. Nyaman banar kalau nah tuntungnya. Mana lawan kita anu mendanau iwak. Babacaan nang Mbah Asar tadi kan baca Yasin, lawan kita mendanau iwak. Nang nyata dulu matahari kada kena di kapala kita. Coba mun mendanau. Pakaian pulang nah kada gagampangan. Coba mun mendanau. Pakaian lalu nang kuning sabalah nitu ja, bakas kena ajakan. Baunya pang pulang, jangan katiak, butuh gin bau ajakan. Ham, coba mun urang nang mambaca jikir ngini, harum ka situ-situ, bakasnya handak ka langgar tadi disapui lawan anu pang dulu nih, nih lawan apa ngarannya, lawan sabun apa, Lok atawa sabun Kameh bakasnya. Harum, jadi urang bajikir bawirid ni harum, awak barasih, pakaian, coba urang mendanau. Tangannya tasbih pulang nah, munnya baitung tah. Ya Allah, coba mun urang mendanau tangannya apa, no. Mbahnya ada lubang, no, masukakan. Kalu pina aruan, sakalinya paraca. Ham, apa? Nah, iya kada lah. Muhanya artinya putih, coba mun kita mendanau, muha putihnya bakilas. Nah, nang ujar urang mana nih, bubuhan datu nih, Kalua, letet, letet, ya. Letet muhanya, letet muhanya, letet muhanya. Napa bepanas? Ada nini kada, awit muda. Apalagi balum bisi anak, maginnya muda. Sabab balum ada nang nyambat bapa. Apalagi makan sudah. Nah, makan barang aja ketupat betungke kah? Ketupat anu Sekumpul kah? Ini kan bunyi ketupat Kandangannya jurang lain. Pabila di Sekumpul ngarannya ketupat Sekumpul. Ini badusta aja, ketupat Kandangan ja, itu waktu di Kandangan bujur aja ketupat Kandangan. Badusta aja, amuntung tabalum bujur bapander lagi. Mun di Sekumpul ni ketupat Sekumpul jua, ya, ketupat Kandangan lah. Makan sudah, minum sudah, berokok sudah, bakamih behera sudah, mandi sudah. Nah, tulak ke langgar, nah, babacaan, ya Allah, nyamannya. Han, nyaman. Bawa ajakan kada apa kada. Ya kalo, nah, bersih pulang, nah, batikar, cobalah mendanau. Napa, mana tikarnya ada? Lebur. Nang dijapai pulang tasbih, itu napa nang dijapai? Iwak mati. Artinya lainnya urusan dunia, kalau kita mengurus dunia itu kan rigat pakaian dan awak. Kalau mengurus akhirat bersih. Ya, manusia katuju barigat, bukan ngarannya kamana maandak utak. Am, sabakal qallah sedang lalu tah. Apalagi nang sudah ihnil-ihnil ini parak banar sudah. Barang aja paraknya tah, darah tinggi kah, jantung kah kada normal. Kan iya aja sudah tah, itu sudah berbelanja jantung itu menyapak nget dinya. Iya am dah, pagat am. Atau pembuluh darah pecah, iya am sudah. Nah, atau darah randah banar, randah banar, iya jua tah, manyahanyut, iya am sudah. Sepenjadi sidin jar. Dikira guring jar, sekalinya mampus. Nah, apa? Iya. Sudah jua jadi, sudah, ya Allah. Sedang aja ke pukul 2 tuh sudah kita nih istirahatan aja, bacari dunia ini mulai subuh sampai pukul 2 sedang bebasuh-basuh pulang ketiak umpat di majelis. Jangan dibungulinya oleh nang cagar tatinggal nih, tatinggal. Tatinggal cagarnya apa? Jangan dibungul, jangan, sedang aja sudah. Rabbana atina fid dunya hasanah sampai pukul 2. Nah, mulai pukul 2 itu berniat nang sampai ka guring aja lagi, wa fil akhirati hasanah, kena tengah malam, wa qina adzabannar, minta ampun lawan Tuhan, istighfar bil ashar hum yastaghfirun, ka wa qina adzabannarnya kena. Habisnya kan kita disuruh kalau mengamalkan Quran, Rabbana atina fid dunya hasanah. Nah, ya bacari tadi satumat. Wa fil akhirati hasanah. Nah, ya ibadat nah. Wa qina adzabannar, tengah malam minta ampun. Maamalakan nang Rabbana atina Quran, kan Quran kalau Rabbana atina tuh diamalakan kalau jar tadi. Nah, kalinya nang yaqulu membaca mintu ja pang, mun membaca mintu ja, aku handak makan, aku handak makan, aku handak makan. Jangan disuap-suap nasinya, maulah. Artinya lamun membaca Rabbana atina fid dunya hasanah, tapi kada bacari, wa fil akhirati hasanah, tapi kada umpat menuntut ilmu dan beribadat, wa qina adzabannar, tapi kada mau minta ampun tengah malam, itu ngarannya bepada aja. Handak makan, handak makan, handak makan, tapi kada menyuap-nyuap. Nah, apa ngarannya urang itu normal jua kalimpat kah? Itu urang nang termasuk ahli tasrif. Ahli tasrif itu apabila urang mengiau di mana pun inya mendatangi. Itu ahli tasrif. Inya mendatangi. Biar jauh cepat aja inya datang. Oh, wayahini pesawat anti rudal kah? Di mana rudal dapatnya dulu mantap. Am sikap hanya pesawat aja, apalagi nang urang sumbahyang nini. Urang nang bejikir nini kan lebih kuat daripada nang, artinya napa? Nang membrak nitu pesawat pemburu nih. Cepat laginya. Itu termasuk dalam Quran, lahum ma yasha'un inda rabbihim. Ya, ahli tasrif. Ahli tasrif itu artinya tasrif itu kan nang sorop nang palai di palan itu lain. Ahli tasrif itu artinya urang tu nang kemana, kemana kawa, kemana kawa. Handak baikung-ikung, 100 ikung, inya di sini ada sini, iya kawa, ahli tasrif tadi pang. Termasuk ayat Quran, lahum ma yasha'un inda rabbihim, artinya terserah inya handak apa. Jadi Quran jua itu, lahum ma yasha'un inda rabbihim. Dia model Habib Abdurrahman Jufri nang dikisahkan siang kan sini. Nang kisah palihat urang sidin tabakabun aja sampai habis waktu sembahyang sudah. Sekalinya dibawa sidin ke dapur, ada kamar halus sembilan buah. Bukakan ini, sidin sembahyang, sidin jua, sidin jua, sidin jua, nang mana ini iya. Ahli tasrif lahum ma yasya'un inda rabbihim. Pokoknya kita ini lagu urang mampicak aja, ya rajulan khudz biyadi, ya kan? Ya rajulan khudz biyadi. Ya rajulan khudz biyadi. Ulun picak nah. Siapa-siapa nang kawa menuntun, tuntunakan ulun. Tapi rajulan urangnya nang kamilan. Ya Allah tah. Mun rajulan nang bungul dicaburakannya jadi jadi. Dicaburakan.